Partidu polítiku labele loke partidu hanesan loke kios, maibé presiza kapasita ema ho kualidade no tau orsamentu ba asuntu igualdade jéneru. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Dezenvolvimentu Igualdade Jéneru, husi Sekretáriu Estadu Igualdade, José do Rosário de Carvalho, ba STL iha Delta Nova, kuarta ne'e. Nia hateten, Sekretáriu Estadu Igualdade iha polítika no programa ida mak halo advokasia liuhusi ekipa feto prontu lidera. Oinsá buka solusaun hamutuk ho lideransa partidu sira bele fó oportunidade ba inan-feton sira no juventude feto sira iha partidu. Ba inan-feton sira ne'ebé maka iha nasionál, liuliu ba iha parte rurál sira, suku, aldeia, postu sira, atu nafatin iha komitmentu, labele minimiza ita-nia katak ha'u maka hanesan ne'e, maibé ita nafatin tau ita-nia katak ha'u hanesan feto ida, nafatin iha komitmentu atu prontu kualkér situasaun ne'ebé maka husu ba inan-feton sira, atu bele hola parte mós iha partidu, atu nune'e aban-bainrua partidu manán ba iha asentu parlamentu karik, sira mós bele hola parte ba iha parte importante sira ne'ebé maka bainhira husi partidu polítiku fó konfiansa ba sira. Nune'e mós diretora interina Fundasaun Caucus Feto ba Polítika, Julieta Ferreira da Silva mós iha esperansa partidu polítiku sira fó oportunidade ba feto ne'ebé inklina an iha polítiku, nune'e bele asume kargu importante sira. Ita-nia esperansa katak partidu polítiku sira bele fó tempu no oportunidade ba ita-nia feto maluk sira ne'ebé ke iha partidu polítiku hodi asesu ba kargu importante sira. Iha biban ne'e, nia kontinua husu feto sira nafatin luta ba oin, maske sei iha barreira oioin, labele lakon esperansa. Kontinua luta ba oin, tanba lei rasik mós garantia feto nia direitu. Emerenciana Pinto, STL News.